Starto szak, Lester prysnął, ryk wód, szum zawiei. Głosy tworznej gromady, pomsłowieszcze jęki. Ostatnie liny majtkom wyrwały się z ręki. Słońce krwawo zachodzi, z nim reszta nadziei. Wicher z triumfem zawył, a na mokre góry, wznoszące się piętrami z morskiego odmętu, wstąpił geniusz śmierci i szedł do okrętu, jak żołnierz szturmujący w połamane mury. Ci leżą na pół martwi, ów załamał dłonie, ten w objęcia